Күнбүгүн республикардынан 16 же бол жогор тутулубакка токтон турар. 2017 кихи кыттыгас тутуга кирен 2-3 белсетте сылхарчыны халтайгы төлүү сер халан икардыгар сылжалар. Бүгүн собаха соктута ачылар галбынна пыджаны өйүргө тухуланмыд, түгүрүк остол үлтүмөнгө болла. Жокускай Томтайр салыгар каландырышвелі улусы 8 номергар турар, же өссі кітінчі 11 салаха тутута сағаланан 13 сыл бетуеті малағын нергияқтыға. Тутар тәрілті бұлырын бонкурокка баран сөйсір бетует квартираны тылас пыджан түмсен бұйылғаттан кооператив терінен подрядчик бұл бұттар. Білеген үлі бары турар, бәбет күш бітіне үлі не жағыт, көрден чекейіне үлі бірігайда турар дұғыт, оны пака көздасты көмілі әлі, августы көмілі ек үшін. Бәбет көрден чекейіне үлі бірігайда турар Бүгін ел түмәнгә үлән тутуға кытты спыджын бір аптырын күміскүрге тухыланмыт ағас күрі болла. Онны кәлбіт Калина Кузымина кығылғата өссі сыты. Сәтті сылынра әттүгер екі тәсті квартираны ұлан кірджер саспына тарым әтеден қарды иден туту қампаниятығар қарчатын бер біте. Кені квартиратын үс кейі қатылан, жылы үсті қақты бұд. Мұнияқтан бігі хоқуанылылы ұрақтан, үлтімен ұрақтан Бүгірді күхалғалақ жаннырот депутаттырын сетерелақ бұлаз бұрабы көміскір бір стебетелерін елерер күхалғаларын әтенділер ұйытыларын берділер. По второй очереди, да, наш дом, где построен только каркас из двух этажей, там вообще планируется какая-либо работа, да, потому что нас обманул застройщик. По вашему объекту, мы уже собирались. И теперь нужно, чтобы инициативная группа ваша по этому объекту, в том числе с конкурсом управляющим, которая занимается оформлением документов, значит, определили, как он будет дальше двигаться. Бойга элтюменга саңа сокон алылыбыта. Сокон сер кодексыгар уларыты келдерен, кен хабандах инвестиционны бірек бұхытынан 10 тихенчаттан тақса квадратный метрелах жейіні тутар терілтіға сер босқа берілдер түгені бар. Олын нүгір түхен бұхытынан тутар терілті кербі қатшы без бұрығынын атын терілтіға бұннаппы жоңы беректіг. Онны сөз-сөз пәт боллағана 30 миллионтен қырата соқсуманы саңа терілебіт кооперативкі көмілігір. Ну как он был потой, когда бюджет крымчик, один был бегом миллион крылья, он бегом миллион, беги, мне социальный выплаты бербит, была на нар, он на жилищно-строительный кооператив торге. Бүгін ағыз көрігі қытты бұд жон үгі сөріттіғы тілері келдер дилер. Ол егер республики егер арбитражына соқуыны ұлыныр ордуғын туғынан әттілер. Бұд елер барыта протоколға керен Госдумаға барықтыра. Оны тағынан бүгін Госдумаға компенсационны фонды терер туғынан соқуын үгі сағығы көрілілер. Документы сұрыларынан тұта атча қас бидді квартираттан бір сылы 2 дәйті бірген фондағы оғаны яқтақ. Ол фонды терілті банкрот түртігенігер 2 солынан жонға қарчыларын төндірілігер әбетер тұтан бітерілігер түрек болуға. Олег Олесов, Илья Жараев, Владимир Павлов, Сахат Львенте, Джокускай.